бар эди. Всего лишь тутаргъа керекбиз. Сора ол джангы зат, неме, чыкъгъан затланы барыбыз да огъурамайбыз да, былайгъа джыйылгъан бир адам да тынгылаб къоярыкъ тюлдю. Барыбыз да огъурамайбыз. Энди немени, свадебный чепкенни кийиб, дуния багъасы алыб, башына фата кийсе, насыблы болама деб кёлюне келе болур. Насыб анда тюлдю да, алайчыгъын эсгерирге керекбиз. Сора юйдегиленирге джетсе, къыз сабийни хазыр этгенди, джылы да джетгенди, юй да хазыр болгъанды берирге. Арабин кимге берсин деб, алай сагъыш этелле, наркомания баш бек джайылгъандан. Аллаху Тагъала харам этген хамыр барды. Хамыр дегени акъыл бла адамны акъылы бла кесини ортасына джабыу болгъан зат. Анга ички да киреди, наркотик да киреди. Ол харам затды, харамлыгъын барыбыз да билебиз. Джангыз айтыргъа сюйген затым, бир джашауумда тюртюлген, сынагъан затым, бир табсызыракъ юйдегиден табсызыракъ джашчыкъ, бир аламат юйдегиден бир иги балачыкъгъа, джанындан юлюш этерча бир балачыкъгъа тагъылыб кёрдюм. Огъурамадым мен аны чыртдан да. Заман кетди, бир талай джыл ётгенлейине, ол джашчыкъ, ол табсызыракъ семьядан джашчыкъ передоздан ёлдю дедиле. Сора къалыб кетди, ол бир джашчыкъны да бир кесек заман кетгенлей эшитдим, Дагъыстаннга лечениеге алыб кетдиле деб. Къыйналдым, бир да мен бек къыйналдым, бишдим. Ай, ана, къалай эталмадым мен аны, барыб, аны анасына тюбеб, муну анасына тюбеб, аталарына тюбеб, орталарын бузуб, ортагъа бир неме къалай къошалмадым деб къыйналдым. Но орусча айтыргъа поздно. Ол балачыкъны аламат юйюрден балачыкъгъа кишиуюн джукъдурду да, къыйынлыкъ салды да кетди, анда зая этди, зыраф этди. Анда атасы, анасы бир уллу ашхы муратла, умутла этиб ёсдюрген эди. Ол себебден табсыз ишни кёрген заманлыкъда къоркъмайын, бу затха, орусча айтыргъа, противостоять этерге керекбиз. Бу бизни борчубузду. Аллаху Тагъала бизни муслиман этгенден сора да, къарачай этгенден сора эр киши этиб джаратхан. Эр кишиле Аллах аллында соруугъа тартыллыкъла тиширыула ючюн да. Ол себебден миллетде хакъны айтыргъа адамгъа иман керек болады. Хакъны сёлешген адам, тюзлюкню сёлешген адам иманны белгиси болады. Аллаху Тагъаладан белгили болгъан хакъ затланы, тюз затланы, сыйлы затланы тутмакълыкъ салих амал дейдиле анга арабча. Ол себебден иги ишлени тутсакъ, Аллах аллында да джалчылыгъыбыз барды, бу дунияда да, миллет аллында да сыйыбыз барды. Солтан Чорнаевич деб бар эди, Алийледен. Ол бир тукъумдан бир адам, бир тукъумдан бир адам келиб, къайсыбыз онглуду деб ёчешдиле да, тынгылаб, джукъ да айтмай, ол деги, ол деги деб къойдум. Ха, муну последний. Ол себебден ол немеди, а нек айтханынг, нек кёлюнге келген эди алай, бири бек онглу, бири бек немерек, нек болду, нек багъа бишдинг аллай деб сордум къартха. Миллетге ким кёб хайыр келтирген эсе, къайсы тукъумдан джашла, ма олду онглулукъ, ансы хурджуннга билген, башына билген тюйюлдю, деди. Ол тукъумдан миллетге джарагъан кёб джаш чыкъгъан элле да, аны ючюннге ол тукъумну ол тукъумгъа тенг этмейме, деди. Ол себебден миллетге джарамакълыкъ ол онглулукъду. Ма, Мухаммад хаджи да эртденбла барыбызны да былайгъа джыйыб, ма бу ишни бардыра турады да, ол да Аллах берген бир онглулугъу, миллетге джараргъа, барыбыз да миллетге джарайыкъ деб келгенбиз да. Аллаху Тагъала ма бу ишибизге онг берсин, эм да миллетибизге ма бу ишни юсю бла хайыр берсин. Аллаху Тагъала бир-бирибизни огъургъа танытсын, эм да иманда сау-эсен тюбешдирсин.